Meis kõigis on nii palju emotsioone, vaid hetk ja võimegi olla tülis. Tallinna Ülikooli läbirääkimiste psühholoogia teenekas lektor Arno Baltin. Kuidas tülist jälle rahu saab? Inimesed tahavad elada rahus ja üksteise mõistmises. Siiski on vaidlused, tülid ja sõjad meie igapäevased kaaslased. Peale tüli või vaidlust otsivad pooled enamasti lepitust. Läänemere soome keeltes on olemas sõnatüvi leppima, mis tähistab rahul olema, nõus olema või viha pidamast lakkama. Me võime ära leppida või kokku leppida, aga see pole nii lihtne, eriti kui tüli on pikaks veninud, kui kaasatud on palju inimesi, kui on puudutatud õrnu tundeid. Õnneks on kõigis ühiskondades alati olnud inimesi, kes aitavad rahu jalule seada. Eestiski on välja õppinud tülide vahendajaid. Kiusuvaba kooli, eestvedajad, perelepitajad, ohvrilepitajad. Siiski on lepitamise juured veel sügavamal. Hollandi päritolu etoloog Frans de Waal on vaadelnud inimahve ja leidnud, et bonobode ja šimpansside hulgas on leppimine ja lepitamine igapäevane praktika. Oma raamatus Maama viimane kallistus kirjeldab ta kõrge staatusega emasahvi maamat, kes on lepitaja rolli enda kanda võtnud selles kogukonnas. Ta võtab tülitsevad pooled kättpidi enda järele, viib nad kokku, paneb nad üksteist sügama ja patsutama ja selle rituaali järel julgevad pooled jälle üksteisele otsa vaadata ja rahus edasi elada. Ja Vaal arvab, et isegi selline leppimise ja tülitsemise vaheldumine on omane kõigile imetajatele. Vaata palun selle pilguga oma lähikonnas ringi. Ehk võid sinagi aidata mõnel tülipoolel kokku leppida või ära leppida ja nõnda taastada rahu ja üksmeel oma kogukonnas.